أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гертиден де, бу асгьабаланы хабарлары, бу сугьбатлар булан бир бизге бир янгурну масъаласы йимик. Янгур явмай турса, топуракъ нечик къургъакъ болуп ярылма башлай. Валлагьи, шу гертиден де, мен янгыз сиз тюгюл, оьзюме де айтаман. Шу асгьабаланы хабарын янгыдан-янгыдан охугъан чагъы, шу янгыдан янгур гелип, къургъакъ топуракъны, ярылып турагъан топуракъны сугъаргъанда йимик юрегинге бир гьал геле. Гьали мунда гетген жума болмады сугьбат, асгьабаны хабары. Гьали булай ойлашып къарагъан заманда шу эки жума аралыкъ бир тамаша, бир къургъакъ йимик болуп гете. Шу асгьабаны хабарларын биз къачан билебиз къадирин? Муна бугюнден сонг дагъы гелмеймен асгьабаны хабарына тынгламагъа. Муна шулай ойлашсанг, муна ёкъ дагъы асгьабаны хабарын, дагъы эшитмейсен. Шолай ёгъун гьисап этип къарасанг, шо вакъти билесен сагъа асгьабаны хабарлары нечик тарыкъ экенин. Адам гёзлерини къадирин билеми, сокъур болмай туруп? Къолларыны къадирин билеми, къолларын тас этмей туруп? Гьар затдан бираз шайтан ялкъдырмакъ геле алып бола адамгъа. Шону гелеген турагъан заманда ананг болсун, къатынынг болсун, яшларынг болсун, ялкъып турасан къавгъасындан, ойлаш, гьали ёкъ шу яшларынг деп. Валлагьи, не къалмагъарын гётерме де рази боласан. Шу яшларынг да къайсында, ананг буса эди деп, шу дюньядан гетген заманда, гьали шу бар буса, шолай болмас эдим, башгъача болур эдим деп. Шу гьакъ зат. Бир намазгъа барагъан бир адамны танышым бар эди. Бир-бирде, дей, эртен намазгъа барагъан заманда гёзлерим юмуп бара эдим, дей. Биринчи урунагъан тамгъа багъанагъа урунгъан заманда, гьай Аллагьым, сагъа кёп шюкюр, макътавлар болсун. Шу гёзлерим гьалилангъа да гёреген кюйде къоюп турагъангъа деп. Нары, оьзю юмуп бара эди шолай. О кюйде асгьабаланы бирлери къабургъа гиргинчеге бавунда къабур къаза эди. Гирип шо бавундагъы къабургъа ятып къарай эди. Гьа, не зат алып гелдинг сен шунда? Гьали не, къара, муна битди бар этип болагъан зат. Не этме сюе эдинг? Муна геч болдунг деп, оьз-оьзюне сёйлеп, гьа, геч болмагъансан, заманынг бар гьали де сени, бу герти къабур тюгюл деп, чыгъып, янгыдан гьалин алышдыра эди дагъыдан-дагъы. Бавунда шолай къазгъан къуюсу болгъан. Муна шу Абдуллагь бин Умму Мактум, сокъур адам болгъан, биз бугюн хабарлайгъан асгьаба. Пайхаммарны гёрмеген гёзлери булан. Тек шуну масалы ошай, гьалиги бизге пайхаммарны гёрмеген кюйде де сююп бола экен. Пайхаммарны янгыз гёрюнюшю саялы сюймеген, шунча арив адам болса да. Увайсул Къарани нечик сюйдю пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, радияллагьу ангьу, бир де гёрмесе де. Абдуллагь бин Умму Мактум пайхаммардан айрылып болмайгъан асгьаб эди. Гьатта башгъалагъа ёл къоймай къоя эди деп айта. Даим оьзю, даим оьзю гирип пайхаммаргъа: «Я Расулаллагь, янгы зат не бар?» – деп. Даим шу динге, динден янгы затны уьйренмеге шунчакъы да гьаракатлы эди. О саялы язгъан эдик: гёзлери кёп гёрегенлерден артыкъ эди муну даражасы Аллагьны янында деп. Аллагьу Таала оьзюню гьакъындан Къуран аятлар тюшюрюп, пайхаммар нечик абурлап сыйлагъан болгъан, муну хабарын, иншааллагь, бугюн эсгережекбиз. Муна гьана буланы эсгерген заманда биз, я, биз нечик булай туруп болабыз боп-бош деп, юрегинге башгъача гьал геле яхшылыкълар этмеге. رجل أعمى أنزل الله في شأنه. Шу адамны гьакъындан, сокъур адам буса да, Аллагьу Таала 16 آية تليت, 16 аят бар Къуранда охулуп турагъан. Себеп шу адам болмакълыгъы. وستظل تتلى ما كر الجديدان. Гече-гюн юрюп тургъан чагъы шу Къуран аятлар охулуп тура. عبس وتولى أن جاءه الأعمى деп, Аммадан сонг гелеген والنازعات геле, Аммадан сонг, والنازعاتдан сонг гелеген عبس وتولى деген сурат шу адамны гьакъындан тюшген. Неге о аятлар, иншааллагь, англатажакъ хабарда. Гьатта шу адам, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Макканы алма барагъан заманда да, башгъа къазаватгъа гете буса да, шуну Мадинагъа старший этип, уллусу этип сала эди. Гёз къаратмагъа Мадинаны ишлерине. Гьали Абубакар асгьаба барды, асгьабалар гете, уллулар Пайхаммар булан. Шуну Мадинагъа сен къара. Сокъур адам. Не сокъур адам, гёрмей бир затны да. Но тек муну сокъур гёзлери болса да, юреги сокъур тюгюл эди. إنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Аллагьу Таала Къуранда айта, адамны гёзлери тюгюл де сокъур болагъан, юрек сокъур болагъан деп айта. Юрек сокъур болса, о гёзлери сокъур болгъандан минг керен ямандыр. Шолай намаз чакъырагъан адам болгъан. Намаз чакъырмакъ учун гюнге къарама тарыкъ, гечеге къарама тарыкъ. Нечик намаз чакъыра болгъан? Аллагьу Таала муну юрегине салгъан болгъан будильникни. Намазны вакътисин билип, эртен намазгъа турагъан адам нечик тура? Минуту, минуту булан эртен намазгъа туруп уьйренген адам шо тура. Шолай адам болгъан шо къачан да намазны чакъырагъан. Билал асгьабаны барыгъыз да билесиз, намаз чакъырагъан. Шону ёлдашы болгъан шо. Абдуллагь бин Умму Мактум ва экиси де Билал. Бири намаз чакъырса, бири къамат эте болгъан. Бири къамат этсе, бириси намаз чакъыра болгъан, шо ерлерин алышдырып. Бир-бирде Рамазан ай гелсе, ашама тургъузагъангъа Билал асгьаба чакъыра болгъан, радияллагьу ангьу, точный вакътисинде намаз битди гьали. Ашама ярамайгъан вакътиси гелгенде, бу Абдуллагь бин Умму Мактум чакъыра болгъан. Къайдан биле о лап ярамайгъан вакътиси гелгенин? Аллагьу Таала юрегин шуну иман булан тиргизген. Бир де ошибка болмай эди деп айта. Биз, Ибрагьим агъай, сагьатгъа къарай туруп, аз мунда ошибка болагъанларыбыз. Сагьатгъа къарай туруп, бир сагьат алда намаз чакъырып къоябыз. Неге? Шолай. Жабраил алайгьиссалату вассалам пайхаммаргъа вагьийланы гелтирди муну атындан. Бу, гьали бу бизге къайда биринчи тувгъан, яшайгъан ери Маккада тувгъан адам бу. Оьзю де Къурайш тухумдан. Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассаламгъа булай къардашлыгъы да болгъан. Оьзю Хадижатны янындан, радияллагьу ангьа, муъминлени анасы, Хадижат, пайхаммарны агьлюсюню ана ягъындан эркъардашыны уланы болгъан. Узукъары болуп токътай Хадижатны. Атасы Къайс болгъан, анасы Атика бинт Абдуллагь болгъан. Бугъар Абдуллагь Умму Мактумну уланы деп къойгъан. Мактум не затдыр? Атасыны уланы деп язмагъан. Ай, сокъур кюйде тувмакъ, тувгъан саялы сокъур улан деп, сокъурну уланы деп къойгъан. Тувмадан гёзлери шу битав, тувуп сонг сокъур болмагъан. Къара, совсем гёрмеген бир затны. Муна гьана Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан гьадислер бар чы. «Мен сагъындым мени къардашларыма, мен сагъындым мени къардашларыма, я Расулаллагь», — деген асгьабалар. Я биз алдыгъызда бир айта, нечик сагъына къардашларыма? «Сиз мени асгьабаларымсыз, мени къардашларым мени гёрмегенлер», — деген. Муна шу асгьаба йимик сююп бола герти муъминлер, Пайхаммарны бир де гёрмесе де, муна гьана шулай сюеген гьал болуп бола экен адамны. «Мени къардашларым мени гёрмей туруп, магъа инангъанлар», — деген. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу Абдуллагь бин Умму Мактумгъа салгъанда йимик юреклерибизге бизин де сююв салсын Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа. Ва Пайхаммарны юрегине бугъар бакъгъан якъда сююв салгъанда йимик, я Архамар Рахимин Аллагь, бизге де Пайхаммарны сюювюн сал, Аллагь. Абдуллагь бин Умму Мактум рагьат яшаву болмагъан. Бек Маккада янгы бусурманлар болагъан заманда алдын ислам динге гиргенлени бириси. Бары да асгьабалар гёреген къыйынлыкъланы гёрген. Амма нече къыйынлыкъланы гёрсе де, динден ялкъмагъан, арек болмагъан. Шу дагъыдан-дагъы теренге гирме сюйсе тюгюл динни ишлерине. Ва бусурманлар гёрген бары да къыйынлыкъланы гёрдю деп айта. Капирлерден гёреген, биз алда эсгерген асгьабаланы хабарларында йимик. Гьеч иманы осал болмады. А биз нечик бола алабыз бир-бирде? Оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Яхшы, масала, яда дарсыгъыз бар гьар гюн барып алагъан, яда муна шулай бир зикру мажлис бар, яда бир сугьбат бар юрюлген сен динингни артдырмакъ учун. Текерен бир азгъына ишибиз болуп къалса, ишим бар, яда бир аз зат бар деп, шону къоймагъа, бир затгъа, аз-маз затгъа да къоймагъа болабыз, тюгюлмю? А булар къоя болгъанмы? Къуранны бек уьйренме гьаракатлы эди деп айта. Алгъасап тура эди, даим Пайхаммаргъа гелип: «Гьа, я Расулаллагь, уьйрет магъа янгы зат, янгы зат не бар?» — деп тура эди. Шу магъа таман, шу магъа болду, дагъы мен гьали шу мен этип турагъан зат таман деген зат бу асгьабада болмагъан. Гележек хабарда гёрежекбиз. Гьатта деп айта, муну гьашыкълыгъы, башгъа адамлар гелип сёйлеме сюйсе де, олагъа да бир ёл къоймайгъан чагъы да даим шу Пайхаммарны янында тура эди. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Макканы уллулары, бийлери, капирлер, башчылары булан бир ёлукъмакълыгъы болгъан. О уллулары, байлары айта болгъан Пайхаммаргъа: «Я, шо ярлы адамланы тайдыр къырыйынгдан. Биз бизин шыкъларыбызны ташып айланагъан адамлар булан бирче олтуруп, бир ерде сени булан лакъыр этме сюймейбиз», — дей болгъан. Къара, юреклери нечик уллу болгъан. Бизин къуллукъчуларыбыз, олар булан олтуруп, юрек уллу оьктем. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ойлашгъан. Нечик де алдап Къуран аятны охуса, олар ябушма чаба эди, гёрдюнг чю. Гьали тынглайыкъ деп айта, деп юрегинде рази болгъан. Булай алгъан заманда айырма ярамай чы. Болса да, я, булар мен артда сёйлеп къоярман, айырып къояйым. Оьзю ягъындан ижтигьат этип, геле буса деп, олагъа бир гюн айрыча этген. Баягъы жыйылып олар олтуруп турагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам олагъа сёйлеп тура, англатып тура гьар затны. Гирип геле къайтарып шу Абдуллагь бин Умму Мактум: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, магъа уьйрет, сагъа янгы затлардан гелген не зат бар, Аллагь уьйретген», — деп. Гьали къарагъыз, Абдуллагь бин Умму Мактум сокъур адам эди. О гёзлери гёре болгъан буса, гёре болгъан буса, о гёрюп адамланы токътамаса ма токътар эди. Гьали ону янындан айып ёкъ. О гирип геле болгъан, не билсин, олай адамлар бар экен. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «عبس وتولى أن جاءه الأعمى», о ерде бугъар багъып бакъмады. «Я, хош гелдинг, Абдуллагь ибн Мактум», — деп алда багъагъандай йимик бакъмады. Неге? Машгъул Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бу эс этди оьзюгер Пайхаммар бакъмагъанны. Бираз юреги де бузулуп, не гюнагь этгенменми экен, яман затым, этген затым бармы экен деп эсине геле къала. Гьали, масала, бир азыр алда бир устазгъа гелип къуллукъ алма гелген бир эр-къатын. Къатынына къуллукъ берген, эрине бермеген. Сен гьали де къыйналып, къатыны йылай туруп сёйлей. Эрим не яман хасияты бар экен, устаз неге къуллукъ бермеди экен шогъар деп къыйналгъан къатын. Шону йимик, асгьаба да къыйналмай болмай, Пайхаммар неге бакъмай къалды экен оьзюгер деп. Дагъы шонда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо капирлер булан сёйлеп, шоланы динге чакъыраман деп битип, шо мажлисде уьюне багъып барма айланагъан заманда гёзлери де юмулуп, башына бир деп зат гелген йимик, тийген танг деп шу авурлукъ билине болгъан Пайхаммаргъа. Бир къулагъын зынгыллап къоягъандай йимик. Шонда билди, Пайхаммаргъа Къуран аятлар гелме башлады тюшмеге. Шу аятлар: «عبس وتولى», сен арт бурулду. Арт бурулду деп Пайхаммарны гьакъындан бетин бузду, арт бурулду. Оьзюгер сокъур адам гелгенде. «وما يدريك لعله يزكى». Аллагьу Таала айтды: «Сен не билесен? Балки о адам дагъыдан-дагъы тазаланма сюедир, о адам, гелген сокъур адам. أو يذكر فتنفعه الذكرى». Эс табып, о пайдаланып, башгъалагъа пайда берме де бола тюгюлмю? Оьзю де пайдаланып. «أما من استغنى فأنت له تصدى». Амма сагъа пешемейген адамланы сен ону уьстюне тюшюп алгъансан дей. Пайхаммаргъа Аллагьу Таала айта. Ажайып Къуран аятлар. Эгер Пайхаммар дей, герти Пайхаммар болмагъан буса, шу затны яшыражакъ эди, огъар Аллагьу Таала оьзюню гьакъындан айтагъан. Къаршы алгъансан деп, оьзюгер айтагъан затны Пайхаммар оьзюню де, Аллагьны да аралыгъындагъы затны халкъгъа айта. Дагъы, «Ама алайка алла яззакка», – дей Аллагьу Таала, айта, сагъа несине деп. О сюймей буса, олар тазаланмай къалсын дей. Сагъа айрыча гюнлер этмеге олагъа тарыкъ тюгюл. Къой деп айта. Сагъа тарыкъ, сен тюгюлсен оланы тюзлейген, Аллагьу Таала тюзлейген. Адамныки етишдирмек. Гьали бу ерде бир-бир адамлар Къуранны англай, пайхаммар ярлы адамны пешемей къойгъан деп англап бола. Муну бир ерде англатмаса болмай. Гьали шу кёп адам, бир адам болгъан, шу суратны охуп тура болгъан, пайхаммаргъа даим, пайхаммар алып берди, къарамады сокъур адамгъа деп, даим шуну охуп тура болгъан. О бир эдепсизлигинден, бир юрегинде бир ачуву бар адам этегендейми бар, даим шу айып ягъын. Гертиден де пайхаммаргъа бу тюз англайгъан адамгъа мекенли айып тюгюл. Ойлашып къарагъыз. Гьали пайхаммаргъа Аллагьу Таала ачувланмады. Пайхаммарны гьакъындан хабарлады. Шулай этди деп. Шулай этди. Гьали, во-первых, биринчилей, о адам гёрмеди. Пайхаммар оьзюне орайгъанны сокъур адам гёрмеди. Ону бир Аллагь гёрсе тюгюл, сокъур чу, гёрмей. Гьали Аллагьу Таала, пайхаммарлар, биз билебиз, бир де гюнагь этмей. Гьали бу бизин арабызда, гьали мен башгъа, мен этсем, шу магъа гюнагьгъа санала. Неге? Аллагьу Таала бизге буюрду: ярлы, бай айырмагъыз, гелгенде, гезик булан гелген адамгъа бир йимик къарама тарыкъсан. А пайхаммаргъа буйрукъ ёкъ эди, огъар къара яда бугъар къарама деп. Пайхаммар оьз янындан ижтигьат этди дей. Оьзю къаст этип, ойлашып, я шу гьакимлер, байлар бусурман болуп къалса, кёп халкъ бусурман болуп къалажакъ. Амма бу Абдуллагь бин Умму Мактум гьар заман янымда. Огъар тангала уьйретип де боламан, бир жумадан уьйретип де боламан. Бу гетмей бир ерге. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны дагъы да бек кёп сюесен, шу хабарны англасанг. Неге? Пайхаммар гьали не этди бу ерде? Оьзюгъар рагьат затны сайладымы, къыйын затны сайладымы? Сагъа къурдашларынгны олтуруп барып хабарлама рагьатмы, душманларынгны алдына барып бир къыйын масъаланы, проблеманы чечме рагьатмы? Пайхаммаргъа Абдуллагь бин Умму Мактум булан олтурма рагьат эди чи, ону булан хабарламагъа. О сюйдю яманлар булан хабарлап, оланы динге чакъырмагъа. Оьзюгъар къыйынын сайлады. Аллагьу Таала айта бугъар, пайхаммаргъа: «Ва ма алайка алла яззакка». Муна бу ерден айта: сагъа несине деп, олар тюзленме, тазаланма, имангъа гелме сюймей де гелмесин. Сен артыкъ къыйнама къаркъарангны дей. Пайхаммаргъа айта. Гёремисен? Саллаллагьу алайгьи васаллам. Бу алайса пайхаммаргъа яхшылыкъгъа айта: къыйнама, етишдир, къой. Гьали бирдагъы масъала. Гьали сени тангала бек уллу проблеманг бар чечме тарыкъ. Гече гелип экинчиге, уьчюнчюге барагъан уланынг къарышып алгъан: «Ата, шу упражненияланы этип бер магъа», – дей. О башынга гиреми сени о упражнениялар о ерде? Абдуллагь ибн Мактумну масъаласы шулай эди гьали шу ерде. Я, бу уллу масъаланы чечме айлана, бу бир яшланы масъаласын, оьзюню масъаласын чечдирме айлана. Шону йимик. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны масъаласы бирдагъы булай. Гьали эки эшиги бар межитни чыгъагъан. Эки де эшикден чыкъма ярай. Сюйсе олай этме де ярай Пайхаммаргъа, сюйсе бусуна сёйлеме де ярай эди. Ёкъ эди буйрукъ. Сонг сагъа чыкъгъан заманда: «Неге биринчи эшикден чыкъдынг? Неге экинчисинден чыкъмадынг?» – деп айтма ихтияр бармы? Экисинде де язылмагъан. Бу женский, бу мужской деп язылмагъан. Экиси де ачылгъан. Ёкъ чу. Шолай Аллагьу Таала огъар ачувланмады онда. Аллагьу Таала айтды гьалны, гележекде бусурманлар билсин. Шолай болмагъа ярамай. Кёбюсю адамлар, байлар, гьакимлер шолай затны сюйсе де, «Эгь», – деп, даъватда ярамай. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислери бар. Лап да яман ашама чакъырагъан аш деген. Не аш деген? Байланы чакъырып, ярлыланы чакъырмайгъаны деген. О саялы къурдашларыгъыз булан бир ерге, кафеге, бир ерге ашама барамысагъыз да, бираз бир дарвиш адамны къошуп яныгъызда. Бола чы, бирев де бир чакъырмасын бир адам бар. Юрю гьали сен де деп, она шо вакъти шо сизин мажлисге баракат кёп тюше. Шолай этип болсагъыз. Лап да яман аш байлар чакъырып, ярлыланы гирме къоймаса деген. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Шо гюнден берли, гьали шу Къуран аятлар тюшген сонг, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу Абдуллагь бин Умму Мактумгъа этип къоягъан абур бир Аллагь биле. Шо гирип гелип алса: «Хош гелдинг, Аллагьым магъа сени гьакъынгдан айыплар этген адам», — деп, шону чакъырып, ювукъ къалдырып, я Къуран аятлар тюшген чи. Сокъур буса да къара, Аллагьны янындан Къуран аятлар тюшеген адам болгъан экен. Нечик бу адамны таза гертилиги болма тарыкъ, бу адам саялы Аллагьу Таала пайхаммаргъа да шулай айтмагъа. Гьали сени оьзюнг дюньяда ойлашып къарасанг, масала, гьакимсен, уланынга тиеген сёзню сен гьакимни арасында чыгъарып айтмайсан. Амма уланынга тиймей, бир башгъа адамгъа тиеген зат буса, шо масъаланы гётерип, чююп боласан. Сени уланынга тиеген масъала буса, шуну нечик буса бир къыйышдырып, басдырып, гиши-миши билгинче деп, шону къыйышдырма къарайсан. Аллагьу Таала оьзюню кёп сюеген досу, пайхаммар, капирлерден нече бола буса къыйнап, мысгъыллап турагъан зат тюгюлмю? О ерде пайхаммаргъа тиеген затны ачыкъгъа чыгъарып, бир-бир душманлар къанагъан кюйде этеми? Бу да ондан кёп уллу маъна бар саялы, ислам динини адиллиги, ислам динини арывлугъун англатагъан кёп уллу пайдалы сурат бу. Булай яшавда болмагъан буса, муну башгъалар англап болмас эди. Пайхаммаргъа шолай болгъан сонг, биз кимбиз? Азына бир дарвиш адамны яда бир амалсыз адам бизге къошулса, «Гьей, тай, бар гьали, бар, сени меккагъа бар», — деп айтмагъан. Бир-бир адамлар бар, шо Абдуллагь бин Умму Мактум йимик, герти адамлардан айрылып болмай, пайхаммардан шо айрылып болмайгъан йимик. Сыфатларына зар эшите туруп, гёре туруп. А бир-бир адамлар яман адамлардан айрылып болмай. Бир-бир адамлар бусурманлар тек, амма шу бизнеси бар ортакъ, яда фуралар гьайдай барды, яда барында тавукъ фермалары бар, яда теплицалары бар. Только шолар булан жыйыла. Дюнья агьлулары булан. Амма ахырат агьлулары булан, ахыратгъа ювукъ этеген, Аллагьны сюйдюреген адамлар булан ёлукъмакълыгъы не бола, не болмай. Муна шондан таба гелме башлай бары да аврувлар адамгъа. Шу дюньяны агьлуларына кёп къошулмакъ булан. Негедир дагъы жамаатлагъа биз кёп гелегенибиз? Жамаат, беш намаз. Шу жамаатда ва уллулар булан къурдашларынг болсун дей. Уллу адамлар булан. Неге, олар дюньядан бираз умут уьзген, дюньягъа арт берген. Сен гёрюп, «А, мен де бир нече йылдан шулар йимик болажакъман. Шулагъа дюнья магъа бек тарыкъ тюгюл йимик, шулагъа тарыкъ тюгюл йимик магъа да болажакъ. Аз замандан шу мен бугюн чавуп оьлемен деп айланагъан зат, бары да ончакъы маънасы ёкъ экенин билесен». Бир-бир гиччи яшларынг булан да къурдашларынг болсун дей. Олар булан да юрегинг ачыла. Багь, къара гьали бугъар, алгьамдулиллагь, Аллагь ризкъысын берип тура, бир зат да ойлашмай. Тангаласын Аллагьу Таала, болдуруп тура чы, оьсюп тура. Шолай кёп уллу маъналары бар бу хабарларда. Ондан къайры гьадис бар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны: «رب أشعث أغبر». Нечесе талгъан, къавшалгъан адамлар бар деген. Къарасанг, адамлар пешемей оьзюню. Бу да не затдыр, бу къайда геле деп айтагъанда йимик, шолай адамлар бар дей. «لو أقسم على الله لأبره». Эгер Аллагьгъа бир зат болсун деп ант этсе, Аллагьу Таала болдуруп къоягъан деп айта. Къара, Абдуллагь бин Умму Мактум азына юреги бузулгъангъа Къуран аятлар тюшюп къалды. Нечик адам болма тарыкъ бу? Гьали бирдагъы бираздан башгъа Къуран аятлар тюшгенине къарарсан, Абдуллагь бин Умму Мактум бир сёз айтып, «Я Расулаллагь, шулай» дегенде, шу ерден тербенип битмеди, Къуран аятлар бирдагъы тюшдю. Муна шу адамлар шулай болмаса, ким болажакъ да? О саялы Аллагьны ёлуна тюзетеген ёлдашларынг болма тарыкъ. Неге Аллагьу Таала Къуранда айтды: «يا أيها الذين آمنوا», гьей иман салгъан адамлар, герти адамлар булан болугъуз бирче деген. Янгыз о записьлеге тынглап, я жумада барып геле алгъандан болмай, сени къурдашларынг болма тарыкъ. Сагъа даим Аллагьны эсинге салагъан. Дагъы шу Маккадагъы яшавун хабарладыкъ. Бу иш Маккада болгъан. Сонг арадан заман гетип, къурайшлар, Маккадагъылар, бек шо душманлар, бек уьстюне тюшюп, бусурманланы инжитип турагъан заманда Абдуллагь ибн Мактум шу да дагъы да асгьабалар булан бирче Маккадан Мадинагъа гёчдю. Биринчи гёчегенлер булан бирче, динин арив, парахат юрютмек учун деп айта. Пайхаммар онда къалды. Мусъаб бин Умайр да дагъы шулар биринчи Мадинагъа гелгенлер болду деп айта. Биринчи Мадина, гьали биз гёреген Мадина бар чы, шонда динни яйгъанланы биринчиси кимдир? Шу да сокъур адам да, Мусъаб бин Умайр деген асгьаба да, ону гьакъында, иншааллагь, хабарлажакъбыз. Къара, шончакъы Къуран аятланы уьйренген, Пайхаммардан, алайгьиссалату вассалам, илму затланы уьйренген. Мадина бугюн шавла нур берегени биринчи себеби Мадинадагъы булар. Шонда даъват эте туруп башлады деп айта Мадинада. ولما قدم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гелген заманда, оьзю де гьижрат этип, геч гелген чи дагъы барындан да сонг, 13 йылдан сонг гелди. Дагъы Билалны да, шону да намаз чакъырагъан адамлар этди. Шунча халкъны арасында, гёрегенлени арасында ёкъ эдими намаз чакъырма адам? Аллагьу Таала, сен адам оьз-оьзюнден къол салып эмессен деп айта. Менден адам болмай. Бары да халкъ даъват булан турма тарыкъ. Насигьат этип ёлдашларына. Намаз чакъырагъан моллалары болду. كل يوم, беш керен деп айта. Муну гьакъындан башында айтды, намаз чакъырагъан буланы къайдаларын Рамазан айда да. 10 нече керен, 10 нече керен. Бизъа деп айтса, 13, 17-ми, 19-му, шо санав, 10 нече керен дегенде. Мадинада Абдуллагь ибн Мактумну мени орнумдан, гьали сен къара шонда ишге деп. Абдуллагь шо къол салмаса, шо рази болмаса, иш юрюмей. Сокъур адам. Сонг къарагъыз, бираздан Къуран аятлар тюше. Гьали бу биз билдик, биринчи насигьатчы, намаз чакъырагъан адам, оьзюню гьакъында Къуран аятлар тюшген адам. Гьали Къуран аятлар тюшдю Мадинада дав билдирмеге. Бусурманлар дав этмей чи Маккада турагъан вакъти. 13 йылдан сонг дав этме ярамай эди Маккада турагъан. Мадинагъа гёчгенден Къуран аятлар башлады. Гьали энни дав этсегиз де ярай, гюч де алдыгъыз, чыдадыгъыз, сабурлукъ этдигиз, Аллагь учун кёп затны гётердигиз. Гьали гьакъыгъызны алма ярай деп Къуран аятлар тюшдю. لا يستوي القاعدون. Къуран аятда бар. Гьали олтуруп турагъанлар да уьюнде, давгъа чыгъып юрюйгенлер де, дав этегенлер де тенг тюгюл деп Къуран аят тюшдю. Ва, гьали Абдуллагь бин Мактум дав этип болмай, сокъур. Ёлдашларындан артда да къалма сюймей, давгъа да барма сюе. Я Аллагь дагъы, Аллагь бир узру тюшюр дагъы. Шу даражасы кем болгъанны сюймей. Гёрем, тоюп болмай даражаны, болгъан чакъы уллу болма даражанг, гьайын этме тарыкъсан ахыратда. Мен боламысан дав этежек эдим дагъы деп, Аллагьдан гече туруп, дуа этип, йылай туруп тиледи деп айта. Я Аллагь, я Аллагь, мени йимик зайып адамланы гьакъындан Къуран аятлар тюшюр. Мени йимик дагъы да барып болмайгъанлар бар давгъа. Олар да сюе чи, артда къалма сюймей асгьабалардан. Ялбарып тилей, йылай туруп, فما أسرع, аз заман да гетмеди, шо Къуран аят тюшген эди, тенг тюгюл деп. Зайд бин Сабит хабарлай болгъан кюйюн. Мен Пайхаммаргъа тюшген Къуран аятланы мен яза эдим дей. Пайхаммар, яни, бир керен فغشيته السكينة дей. Пайхаммаргъа шу сакинатлыкъ гелди. Бир гьал, биз айтагъан бар чы, бир авур гьал гелеген. فوقعت فخذه على فخذي. Пайхаммарны шу аягъы, гьали шу токътагъан буса, шулай этип ав алды аягъы мени аягъыма дей. Зайд бин Сабит айта. Валлагьи дей, шолай авур зат мен аягъымда бир де билмегенмен деп айта. Бир, нечик айтайым, бир тонн затны салып къойса нечик авур. Шунчагъа да Пайхаммар авурлукъ, ой, 50 кило, 100 килону авурлугъу тюгюл. Вагьйу шолай Пайхаммаргъа геле буса, гьатта тюе зат этип йибере, зат этип йибере болгъан. Къынч-къынч этип йибере болгъан. Шу бир Жабрайылдан вагьйу гелгенде шолай бола болгъан Пайхаммар. Тер басып къала болгъан. Шо кюйде авурлукъ болду дей. ثم سري, сонг дей, шо авурлукъ бир болуп, тайып къалды деп айта. Сонг айтды дей Пайхаммар: «اكتب يا زيد, я Зайд, яз», — деп айтды. فكتبت, мен яздым, шо لا يستوي القاعدون, шо Къуран аятланы да язып, шо Къуран аят, гьали бу башлап тюшген вакътиси бар эди чи, Къуран аятны тенг тюгюл деп айтагъан, шо аятны башлапгъы вакътиси хабарлай. Шо аятны яздым дей. Шо ерде Абдуллагь бин Умму Мактум турду дей. Тенг тюгюл мужагьидлер, къазават этегенлер, этмейгенлер дегенде, туруп йиберип: «يا رسول الله، فكيف بمن لا يستطيع؟» Болмайгъанлар не этсин дагъы, эй Аллагьны элчиси, дав этип болмайгъанлар. Алай тенг болмай, алай эниш болар даражасы. Шо каламны айтып битмеди деп айта Абдуллагь бин Мактум. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны аягъы къайтып магъа багъып авду дей. Къара, айтып битмеген. Шо кюйде къайтып авурлукъ болду дей бек. Шолай, шо биринчисинден бир де кем тюгюл шо кюйде авурлукъ. Сумма къайтарып тай къалды авурлугъу. Аягъы таймады, авурлугъу тайды дей, гёремисен? Аякъда болмагъан авурлукъ алайса. فقال, сонг къайта Пайхаммар айтды: اقرأ ما كتبته, я Зайд. Гьали язгъан затынгны оху деп айтды дей. Охуду дей. Къайтарып, бираз алда язгъаны бар эди чи. Сонг айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: اكتب, гьали шогъар къош, дагъы да яз, غير أولي الضرر. Оьзлеге зарал тиймегенлер тюгюл эсе деп айтды дей. Гьали гёрдюнг, зарал болуп, узру булан къалгъанлар давгъа барагъанлардан бир де кем тюгюл. Гьар не ерге абатын басса, шулар да шонда барып абатын басгъандай зувап ала. Къайда давгъа барса да, неге, узру булан къалды. Юреклери къыйнала туруп, оьзлер сюе туруп. О кюйде гьажгъа барма сююп, гьажны ниетинден къалгъан адам бар, Аллагьу Таала оланы, ёллар бегилсе де, олагъа Аллагьу Таала гьажны савгъатын да бере. Юрекге къарай Аллагьу Таала. Ниетлер булан деп билесиз чи гьар заман, ниетлер булан. Гьали къара, яхшы. Гьали Абдуллагь бин Умму Мактум парахат болуп бола. Алгьамдулиллагь, шу мен намазны чакъырып, насигьат этип, даъват этип турсам, давгъа барагъанланы даражасын аламан деп. Тек муну дагъыдан-дагъы намусу къабул этип болмай я. Олар ишлеп ала гьакъын. Мен билей, бармай давгъа, мен не алып, оьзюню шончакъы да тазалыгъындан давгъа барма сююп, оьзю Умар асгьабагъа айта: «Мени де давгъа йибер», — дей. Давда не этип боласан сен? Сокъур адам давда не этип бола? Оьзю айта: «Мен боламан, магъа иш бар», — дей. «Шу давда мен бусурманланы байрагъын тутагъан адам болайым», — дей. «Нечакъы бусурманлагъа къыйын болуп, отиле алса да, мен саялы байракъ тюшмежек», — дей. «Мен гёрмеймен чи, артгъа къачып болмайман», — деген. «Бусурманланы байрагъы мени булан ахырына ерли туражакъ», — деген. Гьар заман давда да намаз чакъырагъан адам йимик, давда да шо байракъ тутагъан адам болгъан Абдуллагь бин Умму Мактум. Нечик уллу гьал болгъан буларда, гертилик. Бир къазаватдан да къалмай деп айта шо Къуран аятлардан сонг. Сонг шо кюйде ахырда оьлме де оьле байракъ тутгъан гьалда. Лап уллу къазаватда, лап бусурманлар юзлер булан шагьитлер болгъан къазаватда, шонда оьле, хабар гележек, иншааллагь. «Мен къачып болмайман, магъа байракъны беригиз», — деген. 14-нчю йыл Пайхаммар Маккадан Мадинагъа гьижрат этип, къара, Маккада 13 йыл яшады чы Пайхаммар. Къош, бирдагъы 14 йыл нече йыл бола? 13-ге 14-ню къошсанг, гьа? 27 бола. Муна 27 йыл гетип. 27 йыл бола. 14 йыл гетди гьали. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам динге нече йыл чакъыргъан? 23 йыл. Пайхаммар да дюньядан гетген заман, гьали 27 йыллар гетип тура, бу бусурман болгъанлы, давдан бир де къалма да къалмагъан. Умар асгьаба ферслер, ферслени билебиз, римлер, ферслер, лап дюньяда айтылгъан байлар, гючлюлер болгъан, шолай дав болгъан. Шо давгъа чыгъа, шунда бир якъгъа ачагъан. Умар асгьаба яза. Умар асгьаба яза, савлай бары да бусурманлар, уже бусурманлар кёп болгъан чы, яйылгъан сав дюньягъа. «Кимни къолунда къылычы бар буса, — деген, — кимни бир аты бар буса, кимни гьатта бир давну гьакъындан бир билеген фикрусу бар буса да, давда шулай этип бола деп, яда кимни, — деген, — бир адамны сёйлеп, бир ерден биревню чакъырып болагъан шансы бар буса, шолар барыгъыз да гелигиз давгъа», — деген. Нечик дав болма тарыкъ алайса? Шунчагъы да, масала, нечик айтайым, 10 манатынг бар буса да, межитге сал деген йимик бар чы, гьали уллу межит ишлегенде. Шолай уллу дав болгъан. Бек бусурманланы шунда йимик жыймагъан. Шо кюйде шунда оьлген йимик халкъ да оьлмегендир деп айта бир давда да. Энни бусурманланы давларындан айрокъда. وطفقت جموع المسلمين. Валлагь, гертиден де бусурманлар жыйылды деп айта, дюньяны не ягъында бар буса, алгъасап Умар асгьабаны чакъырывуна. Саад бин Аби Ваккъас деген асгьабаны башчы этди Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, бир уллу асгерге ва васият этди огъар. Гьар затны уьйретип. Шонда Къадисия деген ерге гелген заманда Абдуллагь бин Умму Мактум оьзюню шиклерин де гийип, шонда чыкъды деп айта. Уьчюнчю гюн дав юрюле туруп, уьчюнчю гюн болгъан заманда бусурманлар шонча уллу пачалыкъ Ферсияны оьтдю деп айта. وزال عرش من أعرق عروش الدنيا. Дюньяны, нечик айта, бу троналарындан лап да уллу тронну бузду деп айта. Бусурманланы ла илагьа иллаллагь деген калима ханчланы топурагъында, уллу ханчлар чы, талай олар къуллукъ этген, шонда чы гётерилди. Шонда шо затны этмек учун юзлери булан шагьитлер болду. Шо шагьитлени арасында бар эди Абдуллагь бин Умму Мактум. Къангъа оьзю де бёленип, байракъны да къолундан йибермеген кюйде, къучакълагъан кюйде деп айта. Оьзюгер Аллагь рази болсун, я Аллагь, оьзюню дагъыдан-дагъы лап оьр даражалагъа Аллагьу Таала етишмеге, оьзю дюньяда умут этген йимик Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бизге де, я Аллагь, булагъа ошамагъа Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Эшитген заманда бу хабарлар бизин къулакъларыбыздан оьтюп, юреклерибизге гирмеге, санларыбызгъа ётмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. آمين، آمين، آمين. والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.